Bang hanga hih cosmetic pen tel ka hiam cih leh, ei Zomite diakdiak numeite pen kizep lamsang pen ei i sanggam i kim i pamte sanga ei pen themkhat nauciah zaw deuh e. Tua hi cianga hih kizepna hih leng Zomi nupite bangbang hi leh muksanza khawng kinuh deuh ding, kithawi thei zaw deuh ding. Nupite hoih leh papite zong lungkim ding. I Zomi bup a hoih nanga a kithoh hi ta ngial e. Hello, tuni hiah Zomi Sally Channel ten interview hong bawl, amaute tungah lungdam. Tua khit ciang a masa pen ah kong gen nop ah hih pen Zomite bulphuhna interview channel ahih teh, Zomite tungah lungdam hong ko ding maw. Tua in ah minam dangte tungah lungdam lo cih hi lo hi cih pen a masa pen in ah hong gen nuam ing. Tuni ciangciang ka hawmkhiatsa uh maw, mipite khut sungah a tungsa pen nam 23 hi in ah, tuang tun ka bawl beh ding uh pen nam sagih khawng om lai maw, on the way. Gam pen agent ka neihna lian teng pen a dihka pen Kawlgam ah distributor pi nei maw, a kiphian cina. Tua khit ciangah Aussie ah zong Zomi sai hon khat ah kikoih ta. Singapore ah zong Zomi nungakte in hong huh, hong zuaksak. Malaysia zong agent tam peuhmah, kua teng hiam ken zong thei lo, amau Kawlgam pan la sawn. Oman cih dan gam tuamtuam pana hong kileisak ziahziah. India zong agent mun thum bang a nei. In ah hih US a bel sai 20 val 30 kim tengah koih ta ngei maw. Idea pen gen masa leng maw. Ken pen van zuak lamsang pen uk ka hih cianga cawnya khawng hih zel cio. Cawnya ka hih cianga hih lephetto khat ka cawnya cianga, a lephetto pau in ah, tuang kei i own brand hi lo e. Tua hi ciang bangbang hi leh own brand khat hih ding cia ngaihsun. Tua khit cianga bang hanga hih cosmetic pen tel ka hiam cih leh, ei Zomite diakdiak numeite pen kizep lamsang pen ei i sanggam i kim i pamte sanga ei pen themkhat nauciah zaw deuh e. Tua hi cianga hih kizepna hih leng Zomi nupite bangbang hi leh muksanza khawng kinuh deuh ding, kithawi thei zaw deuh ding. Nupite hoih leh papite zong lungkim ding. I Zomi bup a hoih nanga a kithoh hi ta ngial e. Tua khit cianga a min teng pen maw, a min teng lian pen hih ka live stream te a en en ten thei ding. Kei piak cih dan hi tuan lo. Ka live pana bang min hoih ding cia, ei teng khempeuh i min piak hi maw, a min teng khempeuh. Zo min vive tawh tuni ciang ei Zo min vive a kipia phot hi. Hoih ka sak phat deuh cia gen dih leh a vek a tuni ciang ka zat lo om lo. Nisim daily use a hih 23 lian bang numei khat pen a kisam hi. Tuang tun mailam ciang ka thoh beh dingte khawng a hi leh bel maw, themkhat a ti sei zaw deuhte hi leh i zat loh phamawina tuni ciangciang bel ka deih loh khat zong om lo, ka khot loh khat zong om lo maw. Zomite in tha hong pia i kisapna vive hi. Gen na vet om lo tua bel. Ka upmawh za sang a za, a tul a sim bang tha hong pia uh teh Zomi mipihte in maw. A masa a hih lipstick kipatkhiatna bang gen leng hia sai a hong huh kim tawh ka nih vua bangbang hi leh, hih lipstick 1000 order ni i khot kei zenzen leh hih live sale te a mite giveaway pe ni cih dan lungsim bek tawh a kihi hi napi in ah, mipite in tampi tak tua 1000 ka thoh masak first week a vek a sold out e. Tua dan a tha hong pia na hih ciang vua tuni ciang hih nam 23 kizom suak a, a thoh zo hi ung ei maw, lungdam mahmah ei. Hih Masu lipstick pen minam dangte khut sungah a tun theihna pen i Zomite hang hi ei maw, Zomi customer, internet customer te hang hi. Tun bang Mangkangte khut sungah koici tung cih leh Zomi nu le pate in a siamate uh letsong piaksak ci dan e. Kei Korea in Mangkangte kiang a va zuak hi lo. Hih ka Zomipihte in a Mangkangte kiang hong piaksak ciangah Mangkangte in hong thei kha cih dan. Kawlgam ah tulaitak minta minta mite kiangah a tun theihna zong tua Kawlgam ah makeup sia i a khutnuai ah ei Zomite in sem. Tua dan mah amau hong cawnya sak e. Tua hi ciangah no teng hang mah hi cih zong gen nuam ing, angtang mahmah ing ei maw. Kituaksa mahmah ing. Hih lipstick gualzawhna i ngah toto ciangin a maw, hong it hong ngai ding i sak tampi takin zong hong haza mi a hong pang maw. Tua nga hong haza mi sa hong it na tamzaw ahih cianga maw, tuni ciang dong a kikalsuan thei hi. Tua bel Pasian in idea hong piak dandan maw, sem toto ding. Tua khit cianga hih video en kha Zomi khangnote in zong kei Zomi nupi khat in hih ciang Hih lipstick khat pen leitung bup ah hawmkhia zo ka hih leh hih lai pen khangnoten zong mate kei sangin a nasia zaw in ah business te hih social media tungtawn in ah hong sem zo ding ci-in ah hong lamen ing ei maw. Kei zong bel a gualzo pen cih zong hi tuan lo. Tua nga ka lungnop bang hang cih leh ka uk penpen sem kha ka hih teh maw. Hih van zuak cih khawng, customer service cih khawng pen ka uk ngiat, nop ka sak ngiat. Customer ten van hong lei ding in ah a lungkim uh pen kei na nuam mahmah cih dan hi in ah i uk pen i sep theih ding thupi, tua leh a gualzo mi khat mah ding a ei le ei kikhan yu thei maw. Hih Masu lipstick gualzawhna i ngah ciangin ah hong it hong ngai a om mah banga hong support mi tampi tak a om hang, hong it lo hong haza, social bullying hong hih mi tampi tak om maw. Tuate pen ngaihsunte ta leng baih lo mah, social bully hanga hih leitung gam mun tuamtuam ah zong mate amau le amau a kisusai ahi zong, bawau a shongpi ahi zong mi tampi tak om maw. Tua ken tuate pen hih dana hong kibully ahi ciang kei khawl ning cih dan lungsim lutsak lo in ah bangbang hi leh hih teng kantan a kei a gualzo ding nu hing cih lungsim tawh nisim in ah kei pai toto maw. Tua ahi cianga tuni ciang dong hih dana Masu product pen leitung gam bup ah Zomi tampi takin hong zatsakna tua hang hi. Lungkia lo ding, hong kigen mah inteh, a hoih lo lama hong muten hong gen mah inteh, tua ei na hi kei peuh leng cih lungsim tawh pai toto ding thupi sa ing.